Panas amat ini ya. Nyelakebet, ngekep. Dih, bocor kayak neraka. Ini ngapa sendal gue sisa satu? Perasaan tadi sendal gue ada dua di mari. Siapa yang betak ya? Ah, gue cari dulu dah. Lalu mau kemana, Teng? Bingung amat. Sendal gue hilang ini. Ya, sendal lu ngapa emang? Atuh doang. Lah, Yaudah yuk gue bantuin. Emang tadi hilang di mana? Ayo, itu di kontrakan. Di kontrakan. Ayo, anterin gua. Yaudah yuk. Set, sampai enak amat ya kipasannya. Aduh. Menyelakebet ini nyelakep panasnya. Buset. Cari kemana lagi ya? Udah jauh banget ini. Lagian lu tadi ngapa di kontrakan bisa hilang? Makanya. Lah, oh no, sendal lu, Teng. Ya itu, gue mah nyaring kemana-mana. Parah emang mah temen. Buset dah. Mampus lu, Man. Lagian sendal orang dibawa. Gue mah nyariin sendal. Mau nonton dangdut gua. Nggak perlu enak-enakan tidur ke Putra Duyung lu. Sendal gue balikin. Lu ngapa, Teng? Orang ini gue sendal nemu sih depan kontrak kancang Haji Kirom. Lu marah-marah aja lu. Sendal gue balikin mana? Gua. Set bocah, muka gua udah disiram, kopi gua diuyup, pisang gua diambil. Suwe banget bocah. Bego banget. Bagaimana bego gua? Udah gitu aja. Iya. Jangan bego, kagak jelas. Set. Lu ngapa lu datang nyiram-nyiram gua aja lu?